Lero panyasa voice box pamene cholinga chathu makamaka ndi kupereka mpata kwa Amalawi osiyanasiyana kuti azilankhulapo pa nkhani zokhudzana ndi ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tabweranso ndi abusa Moses Shumba, iwowa ati ali ndi uthenga opita ku chipani cha Malawi Congress Party komanso uthenga wina opita ku chipani cha Democratic Progressive Party DPP. Tiwatiri kali limodzi pano panyasa voice box kuti timve kuti abusa Moses Shumba kuti ndi mauthenga ati amene akupita ku chipani cha MCP komanso chipani cha DPP. Ndiye akamaliza mwachizolowezi musayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below kuti kodi inuyo zimene akunena Pastor Shumba mukuonapo bwanji. Mutiuza in the comment section below pano panyasa voice box. Masera banji Malawi nonse kuna kulikonse kumene muli nthawi ino yakummawa pamene nthawi yanga ikunuza kuti 7 minutes past 11 o'clock. Ndafuna ndibwerese uthenga wa mbali ziwiri ochenjeza ku chipani cha Malawi Congress Party komanso uthenga wina ukupita chipani cha DPP. Now uthenga wa MCP. Malawi Congress Party ndimafuna mudziwe kunena kuti Amalawi ochuluka pafupifupi muna 18 million sakusangalasidwa ndi ulamuliro wanu umene muli nawo m'dziko lino. Amalawi okwana 7.8 million amene akuyembekezereka kukhala total figure ya anthu olembesa kuti adzavote nawo mchisankho chimene chichitike chaka chino mwezi wa September pa 16. Amalawi 15 million sali pambuyo pa chipani chanu cha MCP pamodzi ndi utsogoleri wanu wa Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Koma mwina Amalawi 2 million akhoza kutero modzikakamiza. Ndipo Amalawi 9 million ndine kuti Amalawi 5 million ndiokonzeka kuponya voti mudzipani zosiyanasiyana zimene panopa ndi zotsutsa. Ndipo Amalawi 3.7 million amene wanu ndiokonzeka kuvotera chipani cha DPP. Amalawi okwana 800,000 kuchokera mudzipani ziwiri zotsutsa adzapanga declare kugwira ntchito ndi chipani cha DPP. Ndipo akadzavota mavoti awo komanso a DPP adzakwanisa kufika ku 4 million kupereka support ku chipani cha DPP ndi Professor Tabitha Mutharika. Zipani zinanso zikoza kuzaganiza kuti zizayendere limodzi ndi DPP. Zimene zikungoonesa kuti mavoti pafupifupi 5 million adzapita ku chipani cha DPP ndi zipani zina zimene zingalowe nawo mu mgwirizano. Pamene MCP idzakhalabe ndi mavoti 1.8 kapena 2 million mwamwayi. Izizi zikungoonetsa kuti Amalawi saliredenso kupasa mphamvu Dr. Lazarus Chakwera komanso chipani cha MCP kuti chidzalamulirenso mdziko muno mchaka chimenecho mwezi wa September 2025 kuchokera pa 17 anthu adaponya mavoti awo pa 16 September.
choncho ndimafuna ndikupempheni kunena kuti nkhanza zimene mwaonetsa mdziko muno, ugogodi umene mwaonetsa mdziko muno, ukapyali umene mwaonetsa mdziko muno, mabodza amene mwaonetsa mdziko muno, kuyipa mtima kumene mwaonetsa mdziko muno, nkumene kwawabwezeretsa pansi kwambiri Amalawi ochuluka amene anapereka sapoti yawo ndi mtima wawo wonse. Kuwonjezerapo, kuphedwa ndi kusowetsedwa kwa president wakale wa chipani cha UTM amenenso ndi founder wa chipani cha UTM, ndi kumene kwabwezeretsa kwambiri mavoti a Malawi ochuluka kuti akanapereka ku chipani cha MCP, chifukwa kufikira lero palibe amene akumvetsa za imfa ya Saulos Chilima ndi anthu ena 8. Palibenso amene akuvomereza za ripoti limene linatuluka kuchokera ku mabungwe onse awiri osankhidwa kuti achite kafukufuku za ngozi imeneyi. Choncho Amalawi ochuluka ndi osweka mitima komanso ngopanda chikhulupiriro ndi chipani cha Malawi Congress Party ndi utsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera. Uthenga uwu ukuchokera kwa anthu osiyanasiyana ochuluka amenenso ndi akhristu azipembedzo zosiyanasiyana komanso asilamu osiyanasiyana. Mundimvetsetse, sindikunena kuti ndi akhristu onse m'dziko la Malawi kapena azipembedzo onse m'dziko la Malawi kapenanso asilamu onse m'dziko la Malawi. Alipo asilamu ena akumvetsetsa ndipo akuyamikira za utsogoleri wa Dr. Chakwera, koma ndi ochepetsetsa kwambiri. Aliponso akhristu ena akuvomereza komanso akusangalatsidwa ndi utsogoleri wa Lazarus Chakwera, koma ndi ochepa zedi. Choncho mudziwe kuti ine ngati Pastor Shumba ndimalumikizana ndi azibusa osiyanasiyana komanso mashehe osiyanasiyana amene amakonda chilungamo ndi mtendere, zimene zikutipasa ife kuzindikiritsika kunena kuti figa ya okonda amene anakonda MCP ndi Tosa Alliance yatsika kwambiri ndi 75%, ndipo ikupitiranso ikutsikirabe pofika mu September mwina ikhoza kufika ma 80%. Izizi zikupereka chiopsezo kwambiri mu chipani cha MCP kunena kuti ngati simudzawinanso mu chisankhochi ndiyoti miyoyo ya atsogoleri ambiri amene akutumikira chipanichi udzakhala pa chiopsezo potengera ndi milandu yambiri imene mwapalamula ku mtundu wa Malawi. Timadziwa kuti mumakhulupirira mabodza, kubera komanso ukazitape, zimene ulendo uno sizikuchitikirani mwaubwino mmene mumaganizira mu nthawi yonse. Zitsanzo ndi kusokonekera kwa information ya smartmatic imene munayisunga ndi kuyidalira kwambiri kuti nimene muzagwiritse ntchito nthawi ya chisankho. Chitsanzo ndi kuvumbuluka kwa zinsinsi zina zimene mumakambirana kumbali kwanu nkumabweranso pambalambanda kwa Amalawi ochuluka. Chitsanzo ndi mkwiyo waukulu umene Mulungu wauonetsa ku dziko la Malawi kusatibweretsera mvula yabwino komanso kulephera kwa kuwagawira anthu zipangizo zotsika mtengo za ulimi zimene inuyo ngati president ndi chipani chanu munalonjeza ku mtundu wa Malawi. Izi zapangisa Amalawi ambiri kutaya chikhulupiriro ndiponso kusafuna kuipasa mphamvu
Malawi Congress Party. Tikupempheni nena kuti muvomereze tsopano kuti mabodza akubwerano pambalambanda, ndipo kuti zotsatira zabodzalo chikhala chikhumudwitso ku chipani chanu cha MCP pamene chikuchokanso mboma chitangolamula mu zaka zochepa zokhala zokwana 5 chikhalireni kunja kwa boma mu zaka zopitira 27. Amalawi sazakhalanso ndi khumbokhumbo pa miyoyo yawo kusankha kapena kulingalira kuti MCP izatengenso boma la Malawi ndi kulilamulira. Choncho tikupempha chisankho chizakhale chabata ndi mtendere komanso kulolerana ndi kuvomereza zotsatira zimene oyimirira wa chisankho azalengeze potengera ndi zimene iyeyo azapeze mu nthawiyo, zachilungamozo zopanda kuberazo, zokhazokhazo zimene zidzasangalatse dziko ndi mtundu wa Malawi. Uthenga uwu ukupita ku chipani cha Malawi Congress Party ndi onse amene amatsatira ndi kuchikonda chipanichi. Malangizo anga ndi machenjezo anga ku DPP. Chipani cha DPP chili ndi mwayi waukulu kwambiri potengerapo kuti chidaonesa umunthu mu nthawi imene kudachitika ma demonstration mu chaka cha 2019-2020 zimene Profesa Arthur Peter Mutharika ngati president wa nthawi imeneyo adaonetsa posafuna kuwonongetsa katundu komanso miyoyo ya Malawi ochuluka. Adavomereza kuchoka pa mpando mopanda dzipolowe ndi kukakhala ku nyumba kwake mwamtendere. Mchengezo nati Amalawi audzionere okha zimene iwo asankha. Lero Amalawi avomereza kunena kuti mawu akulu amakomadi akagonera, chifukwa APM adafotokoza kunena kuti muzalira mayo mayo, ndipo panapa Amalawi akuliradi mayo mayo. Koma ndichenjeze kunena kuti kuwonongeka kwa zinthu mdziko muno kusakupangiseni inuyo kutayirira ndi kumayankhula kuti tawina kale tawina kale. Kusowa kwa mafuta mdziko muno, kusowa kwa forex mdziko muno, kugwa kwa njala yayikulu mdziko muno kusakupangiseni kuti inuyo mufewerere kwambiri ndi kunena kuti boma tatenga, chifukwa anzanuwa ndi akathyali kwambiri. Ndale zawo sapanga masana, amapanga usiku. Zimenezi muzikumbukire kwambiri chifukwa ngakhale olemekezeka Noah Mkaka adayankhula tsiku lina Malemu Chilima alipo kunena kuti ndale sitimapanga masana, ife a MCP ndale timapanga usiku. Ndipo izi ndizoona zenizeni, muzikhulupirire inu anzanga a DPP. Musagone kwambiri, musakhwefule kwambiri, musakhale chete kwambiri, koma maso anu azikhala mbali zonse, nyengo zonse, usiku komanso ngakhale masana, chifukwa anzanuwa misonkhano ya masana adapanga mbuyo mukopya mowirikiza. Pano akupanga misonkhano yawo ya usiku okhaokha, kuphatikizapo ndi maupo amene akumachitika achiopsezo cha mdziko muno. Ndikupempheni inu amene mumazitenga kuti ndinu wamkulu wankhondo mdziko muno, a Valentino Phiri, kuti zandale zisakukhudzeni. Inu ndinu civil servant, mumapanga zinthu za nkhondo osati zandale. You are no longer a politician, but you are a soldier to protect your country.
musauze anyamata anu zinthu zosayenera kuti achite zimene zikusemphana ndi malamulo a dziko la Malawi. Ndipemphenso inu asilikali ankhondo, mukamona kuti wamkulu wanu akusochera, mtulukeni, mtayeni. Inu pangani chimene munalumbirira kuti muzateteza dziko lanu ndi Amalawi onse. Posafuna kuti m'dziko muzakhale dzipolowe ndi nkhondo, timati kumemeni kuti inu a Valentino Phiri mutapanga resign udindo wanu kuti dziko la Malawi likhale ndi udaliro weniweni kwa asilikali amene tili nawo ankhondo. Chifukwa inu taona kuti ndinu wandale, musiye mpando wa utsogoleri wamkulu wankhondo ndi ukapanga ndale kumudzi kwanu kumene munachokera. Zikhala bwino. Mawu awa mwagwiritse ntchito, mwazukute, ndipo mupeza yankho labwino. A DPP musaope, mwayi muli nawo waukulu kwambiri oti mukhoza kulamulira dziko lino. Koma zikutengera inu aina anu amene muli patsogolo kumamemeza ukutsatirani ndi ena onse kuti mugwira ntchito usiku ndi masana mopanda kuopa ndi kuti bomali mulichotse m'manja mwa asamunda alerowa. Amalawi ochituka kwambiri ali ndi chikhulupiriro kwambiri ndi DPP komanso ndi utsogoleri wake wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndichenjeze achinyamata mosogozedwa ndi wamkulu wa chinyamata mdziko muno, amenenso ndi mtetezi wa president wa chipani cha DPP Honorable Charles Norman Chisale, kunena kuti musafoke, musachite mantha, tetezani kwathunthu Profesa Arthur Peter Mutharika kuti zolinga za Maliwongo zisatheke ndipo zisachitike, chifukwa miyoyo ya Malawi ochuluka, miyoyo ya Malawi ambiri, ngakhale amene ali kukhala mayiko akunja, akudalira Profesa Arthur Peter Mutharika kuti ndi amene angathe kuwachotsa mu ng'anjo yayikulu ya moto imene Shadraki, Miseki ndi Abedenego adawaponyeramo koma osapsa. Ifenso Amalawi tikulira mu ng'anjo ya moto ngakhale sitikupsamo. Tikufuna kuti tulutsa tidzatulukenso ndi moyo ndi kukayimba hosana hosana tikusangalala. Nthawi ino yakumasana ndimafuna ndifunire mafuno abwino mtsogoleri wa chipani cha DPP Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndimafunanso ndifunire mafuno abwino mtsogoleri wa chipani cha Afodi Bambo Enoch Chihana. Ndimafunanso ndifunire mafuno abwino mtsogoleri wa PP Madam Joyce Banda kuti mugwirane manja mupange umodzi ndi kupulumutsa Malawi mu mavutowa. Ndakhudzika kwambiri zimene zachitika zopa Lilongwe Police Station kuti mayi wina kuombedwa ndi wa polisi popanda zifukwa zimene anthu adalakwitsa, zimene mu boma la democracy sizimafunika kuti zizichitika. Komabe ndikudziwa kuti akula kwambiri ndi mantha, ndipo zadziwika kuti amene anapanga zimenezi ndi m'bale wawo wa Lazarus Chakwera. Koma Mulungu ndi wachifundo, Mulungu ndi wamtendere kuti sanakwanise kuchotsa moyo wa mayi Brenda Saidi. Mayi Brenda Saidi, Mulungu akutsogolereni muchire mwamsanga ndi kuti mupitirizebe kugwira ntchito yochotsa Malawi wanu mu ng'anjo ya moto. Uthenga ukuchokera kwa ine Pastor Moses Shumba
mu nthawi ino yakumasana. Mukhale ndi moyo wamphamvu ndi wathanzi Amalawi nonse amene mukonzekera kuchotsa boma ili pa mpando, ndi kuti Malawi tsopano akhale okomera anthu onse. Mulungu akudalitseni. Shalom. Pastor Moses Shumba ndilo dzina langa.